Nej tuaj los me Maiv thiab me Vauv. Thauj, ntev ntev lawm wb tsis mus xyuas niam lawm, wb mus xyuas niam lawm yom. Ab, wb nyuam qhuav mus los los plaub tsib xyoos li, sib yuav mus ua tus dab tsi na? Ab, twb tau ntev ntev plaub tsib xyoos lawm, wb mus los mas. Kuv yuav koj, kuv niam yog yuav koj niam koj txiv, tsis sib yuav mus khawb khuav tej. Ab, wb mus ib zaug zaum no tsis mus lawm mas yom. Ua li hais koj nco ntsoov na, wb mus lwm hnub tsis mus lawm, mus txog nram niam tais yawm txiv kuv tsis ua ib nyuag yam dab tsi na. Ua li mas hais li ces wb mus npaj yom. Nyob tsev los niam? Nej tuaj los me Maiv thiab me Vauv. Wb tuaj mas niam. Niam, kuv nco nej heev os. Me Maiv, txhob tu siab, twb tuaj txog niam tsev lawm na. Yawg, yawg laus, los noj mov na has. Me Maiv, koj mus hais Vauv los noj mov seb. Thauj, noj mov na Thauj. Me Maiv, ntshai Vauv tsaug zog lawm, koj mus hu Vauv seb. Ua li mas. Koj txiv, noj mov na. Niam ntawd tsw tsw ntxhiab, kuv noj mov tsis tau nrog niam nkawd na. Ab, koj hais dab tsi li koj na? Kav tsij mus noj tsuag tsuag. Vauv, koj nrog kuv mus txiav taws. Txiv, koj mus koj xwb, wb yuav mus tsev os. Vauv, neb nyuam qhuav tuaj, nrog koj niam wb nyob peb hnub tso mas. Nram tsev hauj lwm ntau ntau li os.